Selamat pagi Pak, perkenalkan saya Taula Rizky Gustian yang bertugas pada hari ini dari pukul 8 sampai 12 siang nanti. Baik, sebelumnya dengan Bapak siapa? Dengan Bapak Iksan. Baik, Bapak Iksan. Di sini saya akan melakukan tindakan bantu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret para tenggorokan Bapak. Kita kontrak waktu dari 5 sampai 10 menit. Baiklah, apakah Bapak bersedia? Baik, sebelumnya saya akan peragakan bantu efektif. Pertama, Bapak tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan sebentar, buang. Baik, selanjutnya Bapak bisa sendiri. Tarik nafas Pak, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan sebentar, buang. Baik, tadi saya sudah melakukan tindakan bantu efektif. Apakah Bapak sudah merasa lega? Ya baik, terima kasih Pak. Kalau Bapak membutuhkan bantuan, saya Riadonas Tyson. Terima kasih.